Sekhohlo umufukengu uyedwa ngapha ayicenga iPirates ayibhola Muhawu hlaba ibhola enhle Tito wasondanya uguquka 1-on-1 wena ematheni kwagqitshwa yanhlekele into yaphinda yayi-team goal nalena wonke umuntu ofaka igxalaba eqala i-ambulance yasempumarandi yathi ithi bathathe bayagula manje basesibhedlela bhola edlale kakuhle Orlando Pirates ihlaba beyifanga phakathi uKito waguquka waphuma phakathi kwamadoda amabili kodwa ugqiba wajongana ngqo nonozinto wayibetha kwipala ekude wayibetha kwi-far post ebevale ipala ekufutshane ubhamba ebevala ikona ekufutshane kanti iliso likaTito Maswanganyi olibeka phezulu